Nā poro e maha nō te ao māʻohi tātou fārerei nei i teie mahana piti, 25 nō fepuare, ʻia ora na maitaʻi tātou te fārereiraʻa teie mai te mau tumu parau faufaʻa o tā tātou veʻa. 30 matahiti te fare tāpeʻaraʻa tei utuʻa ia i anihia i te ʻauvaha ture nō Rudy, te metua tāne tei haʻapohe i tāna tamaiti. ʻUa tupu te toruraʻa o te mahana haʻavāraʻa, ʻaita iho ā teie metua tāne e faʻahape nei iāna. Hoʻi atoʻa mai tātou i niʻa i te ʻōpuaraʻa ki mua ki te kōpape a te ʻihi ora Taratoni Mathieu Junker, 8 ʻāvaʻe tōna oraraʻa i niʻa i te hōʻē o te mau motu nō te Tuamotu, e faʻatiʻa mai ʻōna i tāna hiʻopoʻaraʻa i te Aru tei mareva. E faʻahoperaʻa i tā tātou nei veʻa i Tahaʻa, mua i te mau vānira e ʻeiāhia ana i te matahiti 2022, ʻua horo na te feiā faʻaʻapu vānira i te feiā o tei ʻeiā. E aha te haʻavāraʻa, e aha te mea i topa mai, ʻaita te ʻohipa i haʻavāhia atu ra, ʻua fāfā atu ra mātou te manaʻo o nā piti. Homa, e ʻōmuaraʻa rā i tā tātou nei veʻa, faʻahiti mai na tātou te parau nō Mathieu Junker, 240 mahana tōna oraraʻa, ora noa raʻa i niʻa i te hōʻē motu i te pae Tuamotu mā, ʻua hiʻopoʻa ʻoia i te mau manu tītī, te aru, te moana, e te ahuraʻa o te reva, tē faʻaineinehia ra te hōʻē hōhoʻa i niʻa i tāna mau māʻimiraʻa, nō te tautururaʻa i te feiā māʻimi, e te nūnaʻa i niʻa i te pārururaʻa i teie faufaʻa. Teie mai rā te mau tātararaʻa hau atu a Matahiora e Laure Philibert. Je crois que cette fois-ci, je peux dire que je suis enfin seul, seul sur l'île. Mai te ʻāvaʻe ʻēperēra e tae atu i te ʻāvaʻe tītema 2024 tō Mathieu oraraʻa i niʻa i te hōʻē o nā motu, e 76 o te Tuamotu. Tōna māʻa fare iti, te mau rāveʻa nō teie tau, 8 ʻāvaʻe nō te hiʻopoʻaraʻa i te Aru tei mareva, pata i te hōhoʻa, tāviri i te hōhoʻa, ʻua hiʻopoʻa atoʻa rā i teie mau tītī tei varavara roa. Sauver le titi, c'est d'une certaine manière un peu sauver la... Te faʻaoraraʻa i te tītī, te faʻaora atoʻa rā ia i te motu. Te tāpaʻo, te tupu maitaʻiraʻa o teie motu, teie ia manu. E tāʻu poroʻi, ʻia pāruruhia te Aru tei mareva, e vai ra i niʻa i teie motu. ʻEiaha atu ā nō tātou, nō teie rā uʻi. Inaha, i niʻa i teie motu, tē vai atoʻa ra te mau menema, te mau marae, tāʻu i ʻite, maoti teie mau paʻumotu e faʻaitoito i te pāruru. Là, c'est la danse de la pluie, là, putain. Noa atu te huru o te reva, tōna atoʻa ātea i tōna ʻutuāfare. Piti matahiti tō Mathieu faʻaineineraʻa i teie ʻōpuaraʻa ki mua ki te kōpape. Mau māʻimiraʻa, e faʻaʻohipahia i te mau ʻaivānaʻa e te mau ʻihi ora. L'île elle-même, en fait, hein, qui peut être... Rave rahi te mau puʻe parau, haʻamāramaramaraʻa, hōhoʻa, hōhoʻa tāviri, tei roaʻa mai iāʻu i tōʻu nohoraʻa mai i taua motu nei. ʻIa pūai te mataʻi, te miti, ʻia rahi te mau ʻare, te huru o te ʻāʻau, te faito anu vera o te miti. ʻUa haruharuhia nāʻu e ʻaita vau e tāpeʻa mai nāʻu. E hōroʻa ra vau i roto i te feiā māʻimi, te mau tiʻa poritita, ʻia riro ei rāveʻa feruriraʻa. ʻUa vaiiho i te oraraʻa tō taiete nō te ora e 8 ʻāvaʻe i te Aru tei mareva. Faufaʻa o te fenua, te tai, e te reva. Terā, mai te pae Tuamotu mā hoʻi mai na tātou i Tahiti nei, i te fare haʻapiʻiraʻa tuarua nō Farahei Nui, te Ipu Raʻi Faʻaʻā, ʻua tupu te tahi ʻōpereraʻa ō nō te mau piahi, piha haʻapiʻiraʻa hoʻi ïa ʻo tei manuia mai i roto i te tataʻuraʻa Toʻa Reef 2024, faʻanahoraʻa faʻatupuhia nō te taime mātāmua roa e te pū IFRECOR, tōmite e haʻa nei nō te pārururaʻa i te mau toʻa, hau i te 300 mau piahi nō te mau fare haʻapiʻiraʻa nō Faʻaʻā, Punaʻauia e tō Papeʻete tei ʻāmui atu nō te faʻanaho i te mau taoʻa hopuraʻa miti, mai te tītiʻa mata e tae noa atu i te hutiraʻa aho, Jeanne Tinorua e ʻo Thomas Chabrol te mau haʻapāpūraʻa. Tōʻu ʻāʻau, tōʻu hiroʻa tumu, te tumu parau ïa i tāpeʻahia nō te tataʻuraʻa Toʻa Reef 2024, faʻatupuhia i te ʻāvaʻe ʻātete i Maʻari. Tae noa atu te mau tāʻatiraʻa e te mau taiete, 14 atoʻa fare haʻapiʻiraʻa, Pīraʻe, Papeʻete, Faʻaʻā, Punaʻauia, e tō Tuamotu e Tuhaʻa Pae mā, tei tataʻu. I teie mahana, ʻua hinaʻaro te IFRECOR, ʻoia hoʻi te tōmite e haʻa nei nō te pārururaʻa i te mau toʻa, ʻāpeʻehia i te faʻatereraʻa nō te haʻapiʻiraʻa, e haʻamāuruuru i te mau piahi, tae noa atu te mau ʻorometua. Te fā, e faʻaʻōhie i tā tātou mau tamariʻi ʻia ʻapo mai, ʻia ʻapo mai te ʻite, te ʻihi, te haʻapiʻiraʻa, e ʻia fārerei tino atoʻa i te mau feiā ʻaravihi nō te pae o te ʻihi, te mau tāʻatiraʻa nō te pārururaʻa i te Aru tei mareva, tō tātou natura. ʻUa hau e 300, 400 tamariʻi tei ruru mai i teie ʻōroʻa. I roto i teie piha haʻapiʻiraʻa CM1 nō Farahei Nui, ʻua faʻaʻohipa te mau piahi i te puta hōhoʻa nō te faʻatiʻa i te ʻāʻamu o te mau toʻa. Tōna oraraʻa e tupuraʻa i roto i te miti. On voulait sensibiliser les ʻUa hinaʻaro māua tōʻu hoa ʻo Kuehi nā roto i te pāpaʻiraʻa i teie puta hōhoʻa e faʻaʻite i te mau tamariʻi naʻinaʻi roa aʻe i te faufaʻa nō te pārururaʻa i te mau toʻa. ʻIa paʻari anaʻe rātou, e ʻimi rātou i te rāveʻa nō te faʻaora i te mau toʻa. Mea nā reira mātou i te haruraʻa mai i te hōʻē rē i roto i te tataʻuraʻa IFRECOR. Tē ʻōpua ra vau e tītau i te tōroʻa ʻei vānaʻa ihi ora. Biologiste. Nō te tāʻatiraʻa Te Mana o te Moana ʻo te haʻa nei ʻa 20 matahiti i teie nei, e ʻia pāruruhia te ʻAruteimareva, e faʻanahoraʻa faufaʻa roa ʻo tei ravehia. Parfois, c'est juste une sortie. ʻUa rave aʻena mātou i te mau ʻohipa mai te huru e te ʻāpoʻoraʻa ʻoire nō Faʻaʻa. E haere mātou i te mau piahi nā roto i tō rātou mau aroā, nō te ʻohi i te mau pehu e tāmā atoʻa nā te mau hiti ʻānāvai. ʻIa ʻite rātou, e ʻia topa anaʻe te ua, e haere teie mau hāʻiriʻiri i roto i te tairoto e tae roa atu i tua. E mau pūʻohu ʻurina ʻo tā te mau honu e ʻamu nei e pohe roa atu ai. Nō reira, mai te mea e hōroʻahia i te rāveʻa i roto i te rima o te mau tamariʻi, nō te haere e mātaʻitaʻi i te heʻe uri o te miti, e mea faʻahiahia roa ia nō mātou. Snorkeling très loin, c'est pour nous la clé du succès. 1400 titiʻa mata e te hutihutiraʻa aho ʻo tei ʻōperehia. E faʻaʻohipa roa te mau tamariʻi i teie mau mauhaʻa i te 18 nō Māti i muri nei i Punaʻauia. Mahana faʻataʻahia nō te haereraʻa e mātaʻitaʻi i te tupuraʻa o te mau toʻa ʻāpī i roto i te miti. Hōmā pauroa nā tātou i Tahaʻa, haʻamanaʻo nā tātou i te matahiti 2022, rave rahi mau faʻaʻapu vānira tei ʻeiāhia ana, ʻua horo te feiā faʻaʻapu i te feiā ʻo tei ʻeiā, ʻaita rā teie haʻavāraʻa i tupu atu ra, toru matahiti i muri mai, e aha rā hoʻi te mau rāveʻa faʻaʻohipahia nei i te feiā faʻaʻapu, te Roni Mufat tei tere roa atu e fārerei, piti o nā taʻata faʻaʻapu tei faʻaruru i te ʻeiāraʻa vānira, ʻa hiʻo mai. Matahiti 2022, rave rahi taʻata faʻaʻapu ʻo tei ʻeiāhia te vānira i Tahaʻa. Maoti te mau tītorotororaʻa a te mūtoʻi farāni i faʻaea ai teie ʻohipa, toru matahiti i muri mai, ʻaita te haʻavāraʻa i rave i te tahi faʻaotiraʻa, te mea e peʻapeʻahia ra e te feiā faʻaʻapu, teie mahana, te ʻaihere, teie mono ra te vānira. ʻUa ʻimi vau i te mau rāveʻa atoʻa, i te taime oti, ʻaita terā ʻaita e ʻaruʻa ia tāʻu parau tamariʻi tauturu mai au, e mea māuiui nō mātou, te mau feiā tei ʻeiāhia. ʻUa haere mai te mea, te faʻatere hau i Tahaʻa nei, e piti matahiti paha i teie nei. ʻUa parau mai ʻōna e tauturu rātou ia mātou, i teie nei rā mahana, ʻaita hōʻē e tautururaʻa. Nā mātou noa hoʻi e tauturu ia mātou. 10 mirioni te tāpura faufaʻa i ʻerehia, ʻerehia Davio i roto i teie mau ʻeiāraʻa, topa te mōrare, tupu te māʻinoʻinoraʻa, inaha, noa atu teie fifi, haere noa te faʻahoʻiraʻa a te fare moni i te mau ʻāvaʻe atoʻa. Pauroa te ʻāvaʻe, haere mai te fare moni i ani, ʻua faufaʻa i te tārahu. ʻAita te fare moni e tauturu i terā pae nā tātou. Te taime, ʻaita faufaʻa e tā mātou e ō mai. Tārahu te taʻata, ʻaita e nehenehe e ʻōfaʻi nei te tārifa tē parauhia nei e SMIG, ʻaita e maraʻa iāʻu. Te mea e ririhia ra e te feiā faʻaʻapu te taereraʻa o te haʻavāraʻa, teie mahana, te manaʻo nei ʻo Joël e fāriu i niʻa i te tahi tāpura ʻohipa, ʻāreʻa ia ʻerehia, ʻua haʻamata ʻoia i te faʻaʻapu manu meri. Te taime, ʻaita e tauturu, ʻaita te haʻavāraʻa i tupu atu ra, ʻaita atoʻa e tae nāhea. Tiʻa ra paha ia te mau ʻauvaha ture nā mātou hoʻi e faʻahoro, faʻatītīʻaifaro i nei, i roto i te rūma pae. Noa atu e ʻua faʻaea te ʻeiāraʻa vānira i teie mahana, tē tāmau noa ra rā te manaʻonaʻoraʻa ʻia piri anaʻe mai te ʻōtiraʻa vānira. E mai te faʻahitihia ana i roto i tā tātou, i te ʻōmuaraʻa o tā tātou veʻa, teie te toruraʻa o te mahana haʻavāhia ai ʻo Rudy, te metua tāne i haʻapohe ia Brian, tāna ʻaiū, piti noa matahiti, ʻohipa ʻo tei tupu i te matahiti 2022 i Mahina, i te poʻipoʻi ʻua ʻōrero mai te mau pāruru, ʻa tiʻa noa atu te faʻautuʻaraʻa 30 matahiti i te fare tāpeʻaraʻa tei anihia e te ʻauvaha ture, teie mai rā te pūʻohuraʻa a Tauhiti Toniwa Musan e ʻo Nicolas Pires. I te roaraʻa o te haʻavāraʻa, ʻaita te metua tāne i faʻaea i te parau ē, e ʻere nōna te hape. Mā te faʻahoʻi i te parau o teie ʻohipa i ʻino e te tū o tāna vahine, ʻua faʻahapa iāna i tō rāua oraraʻa fifi i terā ra tau. I teie poʻipoʻi ʻaita te pāruru o te metua vahine i ani noa aʻe te tahi utuʻa, terā rā ʻua hoʻi mai i niʻa i te ʻohipa ʻiʻino i tupu i taua tāpati avatea ra, te tereraʻa o te ʻuʻumiraʻahia o Brian, 3 noa matahiti, e tōna iho metua tāne, e rave rahi taime. C'est-à-dire, entendez la souffrance. Tā mātou noa i parau i te tiripuna, ʻia faʻaroʻo atoʻa mai rātou te reo māuiui o te ʻutuāfare. Hōʻē ʻaiū tei faʻaruʻe mai. ʻUa tano ānei te ʻohipa ʻiʻino i te tupuraʻa? ʻUa tano ānei te huru tereraʻa o te ʻohipa ʻiʻino? Ceux qui survivent. ʻUa ani te pāruru rahi 30 matahiti fare tāpeʻaraʻa, 20 matahiti i raro aʻe i te ʻōpuaraʻa, e ʻia vai noa ʻoia i te fare tāpeʻaraʻa. Te tumu i te roaraʻa o te haʻavāraʻa, varavara te taime tō teie metua tāne faʻaʻiteraʻa i tōna manaʻo tātarahapa i teie ʻohipa ʻiʻino tāna i rave. ʻIa au i te pāruru rahi ʻōpuaraʻa maoro teie nāna nō te haʻamāuiui i te metua vahine o Brian. Insécurité affective, insécurité. Fifi oraraʻa, fifi moni, ʻaita i roaʻa iāna i te patu i te hōʻē ananahi pāpū nōna e tāna ʻaiū. I tāʻu hiʻoraʻa, te reira atoʻa te tahi tumu i faʻatae roa ai ʻoia i te ʻohipa ʻiʻino i tōna hopeʻaraʻa. Donc, ce qui explique, à mon sens, tout simplement l'irréparable. E ʻaita te metua tāne i hinaʻaro e ʻia ora atoʻa teie ʻaiū iti tāna, teie te maʻi hiparoto, ʻia ora te oraraʻa fifi mai tei orahia mai e ana. I te mea e taʻata ʻaravī teie, e taʻata ʻōnuhia atoʻa, ʻua ani i tōna pāruru e ʻia haʻamāmāhia i teie tau hiʻopoʻaraʻa tāna. Terā te parau ʻāpī i tae mai i teie hora nei, ʻua haʻapāpū te haʻavā i nā 30 matahiti te fare tāpeʻaraʻa nō teie metua tāne. Te tahi parau poto nā tātou i niʻa i te taurua te vevo nō te paeraʻa o te matahiti, e tupu te reira mai te 26 nō Fepuare tae atu i te 16 nō Māti, rau te mau faʻanahoraʻa i tārenahia e ʻo tei haʻafaufaʻa ra i te ao nei, toru hōhoʻa tāviri, toru haʻuti teata taʻata ora, te tahi mau mātuturaʻa manaʻo, i niʻa i te parau o te mana, te nuʻuraʻa o te tau e te reo. Faʻaroʻo mai ra tātou te manaʻo o Guillaume Gay, peretiteni nō te tāʻatiraʻa Compagnie du Caméléon, hurihia mai tōna manaʻo e Sam Teinaore. Toutes les thématiques qui sont abordées sont des thématiques actuelles. E faʻahitihia te mau tumu parau faufaʻa o teie tau mai te parau o te feiā huma mero teie iho ā rā i turi te tariʻa. ʻEita e haʻafaufaʻahia te mau mauihaʻa e faʻaʻohipa nei te feiā tariʻa turi nō te parauparau. Rāveʻa teie nō te haʻafaufaʻa i te mau reo atoʻa. ʻIa pāruruhia te mau reo tā tātou e parauparau nei. Hau atu te reira, e haʻafaufaʻa atoʻahia te parau nō te mau rāveʻa o teie tau, te roro uira iho ā rā. E faʻaʻohipa atoʻahia te parau nō te mana. Te mana e faʻaʻohipahia te mau tiʻa poritita, te mau faʻatere taiete, tae noa atu i te mau metua i roto i te ʻutuāfare. Teie te mau parau e haʻafaufaʻahia i roto i teie faʻanahoraʻa te vevo. Au travail et puis dans la sphère politique d'une manière générale. Terā e mea tāmoni te tomoraʻa nō te faʻanahoraʻa, ʻo tā ʻoutou atoʻa ia i fānaʻo i te piha teata naʻinaʻi o te fare Tauhiti Nui. E roto noa te parau o te tāʻere, hiʻo atoʻa mai tātou te parau o Mililani Ganive, vahine ʻo tei tītau nei i te parau tūʻite taote nā roto i te raveraʻa i te tahi mau māʻimiraʻa i te fare manaha British Museum i te fenua Peretāne. ʻUa niuhia tāna mau māʻimiraʻa i niʻa i te mau taoʻa tahito e fatuhia ra e te British Museum i teie pō, e ʻāpeʻe roa tātou ia Mililani i roto i te mau piha taʻa ʻē, pāruru maitaʻihia nō tāna mau ʻohipa māʻimiraʻa. ʻAroma Teriʻi Te Hau i niʻa i te mau hōhoʻa a te pāpaʻi veʻa ra, a Nitesh Mistry. E mea varavara roa teie mau taoʻa tahito, e taʻitaʻihia atu i rāpae i tō rātou piha pāruru taʻa ʻē. E mau taoʻa nō te fenua nei nō te 19 o te tenetere, i te tau a haʻamata ai te haʻamoriraʻa tahito, i te ʻore, i mua i te haʻapaʻoraʻa ʻāpī nei a te mau mitionare. Mai teie toʻo, fatuhia ana e te ariʻi Pōmare, hau i te 200 matahiti i maʻiri tātou. It was one of the first. Hōʻē teie o te taoʻa mātāmua roa i poroʻihia mai i Runetona mai Tahiti atu nei, taoʻa nō te ariʻi Pōmare piti, e tē vai nei te nūmera i ʻō nei. You have the numbers, you know. I mua i te mata o te feiā māʻimi, te hōʻē tuhaʻa rahi o tō tātou ʻāʻai. Tō tātou ʻāʻai, mea tiʻa roa ʻia faʻaiho faʻahou, ʻia ʻore ʻia topa i roto i te ʻaramoina. Ce qui est vraiment important, c'est déjà d'être en présence. Te mea faufaʻa, nā mua roa tē tiʻa nei ʻoe i pīhaʻi i teie mau taoʻa. E mau taoʻa tei ʻore i ʻite-pinepine-hia, tei ʻore hoʻi i tāpeʻapeʻa-haere-hia, ʻia vaivai noa na teie mau taoʻa, ʻo tā te nūnaʻa ia i ʻore i ʻite. Nō reira, e mea faufaʻa nōʻu e rohi ʻāpī piti e te taʻata nō tōʻu fenua. Nō tō rātou huru fati ʻōhie, parari ʻōhie atoʻa hoʻi, i ʻore ai vetahi o teie mau faufaʻa tupuna e taʻitaʻihia ai i rāpae i tō rātou piha pāruru, patu-taʻa-ʻē-hia. Vetahi o teie mau taoʻa tahito, ʻua hāmanihia ia i te huruhuru manu, tē vai nei te tapa, tē riro i te ʻino roa i mua i te mōrī. Te tumu ia mātou e vaiiho ai i teie mau taoʻa i roto i te mau piha taʻa ʻē. E mau piha patu-taʻa-ʻē-hia i ʻō nei, i te fare Manaha nei, i te tahua nō raro nei. E mau piha hiʻopoʻahia ai te anuvera e te haumi. Tē vai atoʻa nei te hōʻē tuhaʻa taʻa ʻē nō teie mau taoʻa taʻa ʻē. E mau rave ʻohipa faʻataʻa-taʻa-ʻē-hia nō teie huru taoʻa hāmanihia i te huruhuru manu, te ʻāuri huru rau, te hiʻo hoʻi, e te taoʻa hāmanihia i te ʻapi. I te fare Manaha nō te British Museum, te vāhi ʻohiparaʻa mililani, piri i te 6 mirioni feiā mātaʻitaʻi tāpurahia nei i te matahiti hōʻē. I tūʻi atoʻa ai te roʻo o te mau taoʻa tumu nō te fenua nei e faʻaʻiteʻitehia ra. E mai te peu e mau taoʻa fatuhia nei te taiete rahi a te mau mitionare, te rahiraʻa o rātou e mau taoʻa ia i poroʻihia mai e mau poro ʻevaneria Porotetani māʻohi mai iā Papeiha. Et donc il existe une liste, en fait. E tē vai nei te hōʻē tāpura o te rahiraʻa o te mau taoʻa tahito tā Papeiha i taʻitaʻi mai, e te tuhaʻa rahi atoʻa ia o tāʻu ʻohipa, ʻoia te haʻamāramaramaraʻa ia teie tuhaʻa faufaʻa roa o tō tātou ʻāʻai, tuhaʻa hoʻi e ʻore e māramarama pāpū maitaʻi. Taʻa ʻore atoʻa i niʻa i te huru arataʻiraʻa o te mau tupuna i terā ra tau, i niʻa i tō rātou haʻafaufaʻaraʻa i te parau o te moʻa, e tō rātou faʻahōhoʻaraʻa i te reira. I te uiraʻa, tē vai ānei rā te tau e hoʻi mai ai teie mau taoʻa i te vāhi tumu nō reira mai rātou, pāhonoraʻa, pēnei aʻe. ʻUa haʻamata ʻē mai na te British Museum i te hōroʻa i te tahi mau taoʻa i te fare Manaha, e mau hōroʻaraʻa rā teie, tāʻotiʻahia i roto i te tau. Terā hoʻi mai i niʻa atoʻa i te tumu parau tātou e taʻa ʻē roa ai, roto maʻa taime iti tā tātou veʻa nā roto i te reo farāni, rautihia mai te reira e Sophie Gebel, mai peu te tāmāʻaraʻa o tō maitaʻi tā ʻoutou nā tāmāʻaraʻa, fārerei ā tātou ananahi pō, te aroha ia rahi, pārahi, e ʻia ora na. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.